Wat hadian bakayeng kasyari Meghalaya High Court kala pengesan ya Paiem Ainam Manik Siem haka jing liat mukot duma naka jing Shaweng Shipor haka Khasi Hills Autonomous District Council henry nakaliang u acting Siem balatung daka KHEDC Paiem Alban Frederick Siem haka singi kebabut khat artarik nailar u Khlem mi satya na kamera terekam jaka Hima kapadan hamau khar. Haba Paiem Ainam Manik lembat ki menteri kila poi ha Ophis jangka Hima kim yo satya ban Rung namar nakaliang u acting Siem mi satya. Paiem Ainam ulaap parok Shisngi tat hadu bandakut ke portray san baje janmit Khlem yo Rung hakam ra Ophis ke Hima. Habala kut ke portray u acting Siem ulami na Ophis terekam. Habala yo penekran ulaong ke jing bampat mi na kamera terekam ke dai namar baka KHEDC kampat penmi ya ka order na ka benta jung u ban ino ya ka ket. Ulaong kumbalong menta na kaliang jung u udang ap ya ka order na ka KHEDC hadin bala yo ya ka order un sa ino da ka basuk. Wah, bani naga kawai kalau bani tu dengan empat yo order naga diskonsil dia tak katahi. Kemudian ini la kadai bang yo orang naga diskonsil ini keluar bani rangi plat dengan tiga basuk. Kemudian ini tak katahi. Tanah kalian ni topik perda tu kod kami dai. Oh, nup ni. Ka kod ka order ka kod kadiban ka kod ka passport diskonsil. Dia kalimpa ka diskonsul kay namarenga ngawan ni ngawan nakasanat pangayo na diskonsul di lamdai kay payo nang ni natay di lada ko order ko na diskonsul ng adipan mi dengan mi Kynthih amran ni amran ka bang ale persya ini no mah Kamu kat bupat yo ka order na diskusal kiman song baik ni. kadi Kynthih nomor bang 4 yo te Di hadu mentah pilayo ka order kan. ayam 4 yo order Wano pitu di bali ni order. oh kata ngam tip di pia ngafai pi dong kaman kelina ka diskonsul kata na kaliang nanti ngamla ini kata Mah di comeback ka bupat yo. kata itu. Mereka kamu ni bakam kamu sang ini. Kata ini dua kesenat semua workshop ni. Kata, mah, baik.